Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, merhameti üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevaplar berecekmiz. Bugün sizlerge sorulay, deyler ki, aytalar ki, miyav quş qırımtatar medeniyetinde ve dinimiz boyunca bu ölüm timsali, bu fikir doğrumı? Açıqça aytayıq, yani dinimiz boyunca bir ölüm timsali sayılmay. Adetlerimiz boyunca ölüm timsali sayıla bile, çünki miyav quş, kerçekten, bilesiñiz, gece vaqtinde körgen, gece vaqtinde yaşamını sürgen bir ayvandır. Bunıñ quştır. Bunıñ yanında onıñ uçqanı vaqıt asıl da duyulmay, böyle pek sessiz bir quş olğanı vaqıt, belkim onı böyle kerçekten de bir ölümge bağlağanlardır. Bunıñ yanında işte bir evniñ yanına miyav quş otursa, anda ses çıqarsa, demek ki, o evde ölüm olur degen şey yoq. Bizim ölecegimiz vaqtını Allahu Teala bile, o miyav quşqa bağlı degildir. Aslında, alıp da Peyğamberimizniñ bir lafı bar. Eski vaqıtlerde araplar da öyle şeylerge işana ediler, yani quşlarğa pek balaban müimlik bere ediler. İşte, bir tarafqa uçsa, demek ki, bugün işlerim yahşı keter, bu tarafqa uçsa, yaman keter degen tüşünceleri bar edi. Hazreti Peyğamberimiz, dinimiz bunı yasaq etken edi. Ve Peyğamberimiz bir lafı bar, dey, miyav quşunda, dey, bir yamanlıq yoq, ondan bir şey beklemeñiz degen laf bar. Çünki dinimiz bize ögretken, qara mışıqtan, miyav quştan qorqmaycaqmız. Onların bizge er angi bir zarar ketirecegi bir şey yoq, uğursuzluq degen şey ketirecekleri şeyler yoq. Biz musulman olaraq Allahu Tealâğa işanamız, bilemiz ki, er şey Ondandır ve biz Ondan isteymiz. Yani bu miyav quşunıñ da, qara mışığınıñ da iç bir qabaatı da yoq. Onıñ içün biz onlarğa, yani kerçekten normal bir şekilde davranamız. Musulman adam böyle şeylerge inanmay. Kerçekten de Allahu Tealâ bizlerge Öz aytqanı yoldan ketmege nasip eylesin. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem ögretkeni yoldan ketmege nasip eylesin. Böyle aslı olmağan şeylerden de bizleri uzaqlaştırsın inşallah. Allahu Teala yar ve yardımcınız olsun.